Kardom nili jasemet patumi alom la PSLC NGO tuma news teglong si nili methai se reaction ka chepek lang dun kang tungge la puhenlo alang li tumpang tak polon ke wang ji tarin ko ra troxi February cheklo di pholong si otorma se da puthak reli biji busala tum bache tak ponlo la pen la bang so rili long alang tum jasemet chief guest apa ka tuliram rong hang la pen ke MP Omor Singh Tisu pen chenglong jasemet dak ruling party along IE malang atum han ke hang ji la son se alang tum target bang ke do pen bache tak ponlo la pen rat pan pamang huji pan sida congress pa ka preka party phala tum alhi ke hang pon he huila so da pache ke hang pon paduji pusi pache tak pon dasila bange rat pan kapamang huji panchot pusi nili jong duning tung athi bange jong si non BJP government atum hemprek nang pivek ji plotang te dipulong le rally ke doni gali lagi la ke Delhi si rally donai BJP party etum pen la pen parliament session lo amat pusitame Omor Tisole hadak otorma sa puthak alam kanije dunai kali la kenon ke bang 2026 MLA election of Harman dagra tuma sympathy ke longji phansi BJP party tum ing chapet pen Omor Singh Tisu phan lam company je duncho au ha jong si BJP party tum hemprek nangi PG plotang te la ke JP Nadda si nije nangji je Karbi Anglong lapen ke Dima Hasau West Karbi Anglong Farman Hemprek Pinang pu buke JP Nadda si nije nai lapen Amit Shah ke hai Home Minister Angli methang masi otorma set bill bangke parliament lo introduce nai la sinon ke BJP national leader satum lapen bangke BJP government national la swam minister atum union minister mi thera suputhak ninje je la silake rat pan kapa mang huji phanchot la sinon ke bangji la bakso 27 February kapido ponji alang lituma rally bangke la ke chobayalam rat pan kapa mang huji phanchot pusi nili bangke nili methang reaction chepek lang dunlo la pen rat atum si tambela bangso tare ko troxi la so PSLC NGO la pen alang litum pen kachera acha ka BJP long ka support asong atum Chingrum sila so rally ki biji puge lake sai ke joy pusinili bangke jong dunlu la so potsi lake manghudu nangne kadug berata la penon pini penap kelidum thek daglo jasemet West Jaintia Hill District Mukro Barato pa constituency irpon sela litum Karbiang longalong jirikindenga havar Rongkre Trok Karbiang la bangke Rongkre Trok si chomanga rong 1951 census sahud adu ye hoy siri pame pita la so census tang arong amukhalong alang lituma election campaign nang ki bi la pen ke vote election nang ke hang baret la ke Meghalaya ka par loji phan busi nilhin pen mage jong dunlu la sila bangta non ke bom BJP government tuma hin pen la pen ke non la 27 February ni kapedoji pu NGO tuma hin pen mata thangna reaction avi Meghalaya government beda election nang bilong le puta pupe la pen ke 2021 and income 29 March ni ka chetok give and take a MOU signed between the government of Assam and government of Meghalaya la vidroni palam ta alang itum chesong hai hi la pen ke Piju Hazurika pan chairman Pinchong si la sojitu regional committee ke seng hala masur regional committee dissolve nei but alang itum hin pen chesong hai hi la si la banke non burning issues of kutha ka pan bin hip pen alang litum lahaya rally ka organize dun thavaret ke lake rat pan kapa mang huji phanchot kusni hin pen mage jong dun thiblo posi katu ko be ka che songara da ke mang hudun ang ni